Permisi Pak, saya mau bertanya. BTW Bapak ini dukun ya? Ya betul, aku ini dukun bukan lalat ya. Jadi apa permasalahan kau? Jadi begini Pak, saya ini sebenarnya berasal dari kampung sebelah. Sudah beberapa lama ini kampung kami mengalami kekeringan Pak. Karena hujan sudah tidak pernah turun selama 2 bulan ini. Dan banyak sekali hasil panen petani yang gagal gara-gara kekeringan Pak. Oh iya, saya tahu apa tujuanmu ke sini. Ngomong-ngomong, kalau boleh tahu kamu ke sini naik kendaraan apa ya? Saya ke sini naik kereta Pak, emang ada apa ya? Oke, bagus. Selesai, tinggal dikeringkan saja. Memang sakti itu dukun.